Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbalbaliwan ni Aldrin. Kat intuloy na ti panagadal na. Si dadaan mat ni Uncle Nakaloy at tumulong kankwa na iti pinansyal. Tapnula ang makalpas iti panagadal na. Iti sabali abangir. Kalpasan ti panagpasngay ni Joy. Intuloy na mat ti panagadal na. Kat dita, anam-am muna ni Joel. Nagbalindang agpagayam. Kat isuda pa yan ti kanayon nga agkuykuyog. Iti may nga aldaw. Si marungkar kankwana ni Ana agayem na. Dinamag na iti daytoy. No adda nga ta panagayat na iti baro. Wenno awan. Ita agagayam. Denggen ti tuloy ti seryeta o itaalawas ana pauluan. Natibker nga ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Awan makunak ka ni Joel, friend. Naanos agayam. Kan naanos amang isuro, no adadyak maawatan iti klase me. Saan nga ta nga agayat kan ka ni Joel? Mabalin akasta. Ngam awan pa'y mat nasasauna nga agayat kanya. Katsi ka, agayat ka kadikan ko na? Ha? Agayat ka kadikin ni Joel, Joy? Saan, Ana? Kan awan pa'y dayta iti panunot ko. Tati kayat ko. Ipamaysak ti panagadal ko. Iti kasta, makalpasak. Kat maadaanak mo't itinatalgad apanggadan akaskan ka. Sigurado ka at saan ka nga agayat kin ni Joel? Saan? Kat ni Aldrin, ay ayatom ka di pa'y? Wen, ay ayatat pa'y laang. Ngam iti kanayon nyo apanagkuyog kin ni Joel. Ang mga no agrosing ti panagayat mo kan kwa na. Kasta nga ta? Wan mat. Awan maibagak iti dayta, Ana. Basta tinapatag kanyak ita, kat panagadal ko. Ipamaysak laang ti panagadal ko. Kat, kasanon ni Baby Aldrina, Joy? Awan kadit panggap mo amang ipakita kin ni Aldrin? Addan tulat ta panawan. Ngam saan pa'y nga ita? Saan ahos daw ti panagpampanunot ni Aldrin? Isu adyak kayat nga ipakita kan kuana ti anak mi. Am-amum ka din ni Aldrin, Ana? Wan, Tito Cardo, am-am mo. Ibagam kankwana. Asaanan nga agpakpakita kan ni Joy. Jak kayat nga agkita dapay. Tito, Saan ko ang magustuhan tikas kan kwan amanugang? Sadot kan irresponsable. wan Tito, idanon ko kan kwa na dayta. Kabalan mi apanaklan ti anak da kan ni Joy. Kat maikan mi itinaranyag ang masakbayan. Isuasaanan anaskan nga agkita da kan ni Joy. Kan lipaten namatan nga adda anak da kan ni Joy. Ibagak dayta, Tito. Yunay-unay mo kan kuana. Asaan ko akayat nga agbalin ang manugang? Heh, saan ang maikari iti anak ko? Kasta tinasao kanyak ti ama ni Joy, Aldrin. Iso nga imayak dito'y balayo. Kat nasaya at matanadanon ka. Tapno si ka amis mo ti makasarita. Wen, amok Ana. Sana ka maikarikin ni Joy. Naklon kun dayta. Ngem kayat ko makita ti anak mi. Ay na, nagpintas ang maladaga. Babae ti anak yung. Ay, wan gayam. Mabiit lang ta ipakitak ti ladawan na. Oh, daytoy. Kitaam dito'y cellphone ko. Ha? Ay na, nagpintas ang maladaga. Anya ti impanagan ni Joy kenkwana. Aldrina Joy tinagan na. Ni Baby Aldrina Joy. Aldrina Joy? Kasta timpanagan ni Joy. Impasurot na itinagan nyo anto. Naragsakak iti dayta, Ana. Kat, kumusta ka matan? Bartek ka kadilatakan sa dot ngaging gaita?
Kasano ang magustuhan na katinaganak ni Joy no kasta kamat. Siyempre, awan na rin niyag ang masakbayan ni Joy kan no kastam laang. Nagbalbaliw ako, nana. Kan agad adalak maten. Anya akurso. Business management. No kasta, agpada kayo gayam kini Joy? Kasta ka di? Ala, igaid mo ti agadal, tapno makalpas ka. Wen kaya mana? Tay lalaki ang nakita kakadwa na anak ka motor. Asino day jay? Nalabit ani Joel, kaadalan na. Isuti ka na yun na akakuyog. Kasta ka di? Agpagayam dalaang. Kasta, tiko na ni Joy. Aldrin, itay ka pa'y laeng nga adda dito'y balkon. Ay ingka maturughan. Tamasa pa ka manen amapan ijay garden. Sakbay nga ingka ag klase. Pampanunutak kami ni Joy, nanang. Nakita nga da kadwa na lalaki ang nakamotor. Sino nga iday jay? Kaadalan na kano. Ngamamangan no kaayan ayat nan. Anya? Jak mababalaw ni Joy. No isukat na iti sa bali, nanang. Ngamin, saan ka nasayat kan kuana? Nagaduti nagbidutak kan kuana. Sinayang ko ti panagayat na kanyak. Ala, anya ngay nga road. Angam saan ko maaday tati rason. Tapno maikaten ti ganas mo nga agadal, anak ko. Nanang, Laglagi pem asidadaan ni Uncle mo kaloy at tumulong kan ka. Tapno makalpas ka iti kurusom. amok na ita, nanang. Saan mo pa'y laeng apanunutan ni Joy? Agadal ka pa'y, tapno maadaan ka iti natalged at trabaho. Tano da kayo man kan ni Joy ti agkatuluyan. Di addan tumaipanakkel mo kan kuana. Wen, nanang, No da kayo ti agkagasat, agsabat tulat ta ti dalan nyo. Agam no saan, awan mabalain, anak ko. Nagpintas at talaga dito'y park. Saan ako umay dito eh? Idila sikat ikakuy-kuyog ko ang makapaspasyarak dito eh. Oresyak, idila si kati kakuy-kuyog ko ang nakapasyarak dito eh. Kat naragsaka ko na eh. Gapota si kati kadwak. Joel, Joy, sapay ko maa. Tadinak kagura iti ibagatkan ka. sige, ibagamlatan niya dayta. Agayatakkan ka. Joel, Idi pa'y lada mo tatagam mo. Nakarik na ako niti panagayatkan ka. amok nga agayat ka kanya. Nariknak daytan sipud pay. Sipud pay, nakitak anasaya at kaabaro. Saan ka ama ng gundaway? Kan kanayon nakaprotektaran. Tunggal adda pa kaisagmakak. Day tatiga po na saan ka aliniglikan. Kat nagtalagkakan ka. Gapo iti kinasaya at moabaro. Sika ti best friend ko iti pagadalan. Nagasat unay ti babae nga agbalin a kaayan-ayat mo. Joy, Ngamno ita. Awan pa iti panunot ko ti maki boyfriend, Joel. no kasapulan nga gurayak. Nantanamnamakkan ka. Aramidak, Joy. Joel, pasensya kan. Ngamjak maipanamnamakan ka dayta. Basta ti makunak. Ibilang ta kumatitunggal maysa. Kas ag best friend. Nakalpas ako iti panagadal ko, nanang. Kat al-alukuyan dakdag iti kakasinsin ko nga agabrod. Dagiti anak ni Uncle Kaloy.
Ay, adalataken ka ti pangedeng, anak ko. Dagiti anak ni Uncle Kaloy ti tumulong kanyak. Alain dak iti Amerika, nanang. Ay, saan dalat ta amauma at tumultulong ka, anak ko. Wen nga rod, nanang. Ket pagyamanak dayta. Ala, si ka nga rod ti makaam mo. Agabrod ka no day ti kayat mo. Wen, nanang. Kayat ko ti maaddan iti kabukbuko dak a negosyo. Iso nga agurnungak para iti dayta. Nasaya at launay. Aramidak daytoy para iti masakbayak. Nasaya at anak ko. Tapi nanunot mo dayta. Ket iti panagsublik. Addanton kabukbukudak a negosyo, nanang. Narigat ti trabaho ije abroad, napatag ti tunggal oras. Kasta tinakuna dagiti anak ko nga dayjay. Uncle, Napagasatan daan nagtrabaho ijay. Iso nga ita, addan balay ti tunggal may sa kadakwada dito'y Pilipinas. Nakagatang damutten iti dagada. aging ga ita, kay kayat dati manggad iti Amerika. Husto ka kaanakan. Ngam dumteng tulat tati kanitaw nga agawid dan, ket dito'y dan nga agnaid. Nakasaysayat da kanyak, Uncle. Isuda ti kanayon at tumulong kanyak. Win tamuda akasapulam ti tulong. Tulungan da ka iti panagabrod mo. Nagbiit ti panaglabas ti Aldaw manang. Addan ni Aldrin ni Amerika. Ay, wen nga rod kaloy. Kahit nasaya at kano ti kasasaan na ijay. Wain manang. Tasaan met abaybayan dagiti anak ko. Isuda ti makaamuken kwa na ijay. Ay, dakkel ti utang nga naimbag anakam ni Aldrin ka na kayo a pamilya. Kaloy, nuawan kayo. Nalabit asaan anak kaadal ni Aldrin. Ti ko namkit day. Talaga nga inggaid na ti agadal manang. Gaputa talaga kayat na nga isaganaan ti masakbayan na. Ay, wen nga rod, kaloy. Kahit sapay la kumata inton agbaligin iti biyag. Kat saan nga agbaliw ti ugali na. Ay, sapay lakuma, tasaan. Joy, jakon makitkita ni Joel. Sa dino itanti ayan na. Makumikom siguro. Uray siyak. Jak mo te nakitkita. Nang rona, ket makumikom ak iti opisina ni Papa. Kaayan-ayat mo ka din? Anya? Saan? Ngam, urayan na ka. Imbagak kan kwa na, nga awanin panggap ko ang makinobyo. No kasta, kasla pinaay mon. No ita, talaga adyak pa'y kaya ti makiayan-ayat. Ipamaysak pa'y lang ti imatang ko ka ni Aldrina Joy. Sa bagay, nasaysaya at dayta. Ipamaysam ti imatang mo iti anak mo. Bay ampay laang ti makinobyo. Anak, kumusta kan? Nasaya at matanang. Mangipawitak to iti kwarta. Ket mangipatakder kayo iti pasdag. Ha? Pasdag? Wen, nanang. Inawaga ko ni Uncle Kaloy. Ket isunton ti makam mo. Sika ti matungpal. Alang araw, nanang. Kastabay. Umawagak tumanen. Agan anat kayo akanayon dita, Ay, kastamot kan ka, Aldrin, anak ko. Agan-anad ka, akanayon. O iha, kaslada pampanunutom Wano naman no ka lang iti trabaho. Kwa, Mama. Pampanunutak ni Aldrin. Oh, apay, nagkita kayo ka din? Saan, Mama? Nalabit nga daanan iti asawa. Kasta nga ta, Mama. Mabali na kasta, iha. Nasa uidi kanyak ni Ana. Ngayon tuloy ni Aldrin ti panagadal na. Kat nalabit, nakalpas mo ten akas kanyak. Anya ti kayat mo itama pasamak. Agkita kayo kini Aldrin.
No talaga anatibkar ti panagayat na kanyak. Rompang asapulan na kami nga agina. Kat kasanon no saan, iha? Kaya't nasawan. Awanin panagayat na kanyak. Saan-san anapatagkan ko ana, ti anak mi, mama. O sige, mangantayon. Agyaman na, ta nakapagsasango tayo mananamangan. Saan akas iti kalabas, adi tay makapagsasango. Gaputa kanayon kayo ang makumikom iti negosyo. Uwan nga rot, mama. Joy, iha. Sikan ti pangitalkak iti negosyo. Ha? Anya ti kayat yu asawan, papa? Kanito meten tapno aginanaak. Amok akabaalam nga imanihar ti negosyo tayo. Agtalag kayo kanyak, papa? Apay kit dinasaan. Insurukan iti rumbang aramidam. No kasta, agyaman ako unay, papa. Adaak lang iti likudam, iha. Saan ka apanawan? Uwan, papa. Alang arudan, mangantayon, tadi lumamiis de kiti makan. Sige, mangantayo. Baya ti panagsasarita tayo. Uwan, papa. Naimas dagiti linuto ni mama. Iti mabiait, malpaston da ito'y pasdag ni Aldrin, manang. Wen nga rod, kaloy. Talaga aditan tinangipanan ni Aldrin iti matmatgadan na. Wen nga rod. Talaga akayat na atong palen ti arapaap na. Amaadaan iti kabukbukudan na a negosyo. Wen manang, ket maragsa ka na kunay ken kuana. Iti mabiait, at dantun anak mo anabaligi ang negosyante. Ay, sapay ko mga rod, takasta. Kaloy. Inawis ka dito yung restaurant. Takayat kong agsango ta amakan. Gaputa, maudin da ito yung panagkita ta, Joy. Joel, Mapana ko ni Di Amerika. Ijaya ko nagtrabaho. nasaya at nung kasta. Katsapay ko mga tamasarakam iji Amerika, ti babae at talaga ang maikarikan ka. Sapay ko maatadda. Ngam no ita. Sikapay lati ay ayatek. Day tati pud no, Joy. Sikalata ti ay ayatek. Angan, nagkatuluyan kayo iti sigud a boyfriend mo. Awan mabalin ko. No diti mga klon iti kinapud no. No pay kasta. Kaya't kung agtalinad ti panagpagayam ta. Sige. Katagan-anad ka akanayon, Joel. O anya, imbagman ta si marungkar ka diti balay? Kan andapay awit mo asabong, ha? Wen, papaitidakan ka. Ha? Nagpipintas dagitoy arosas. Ay na, apalan ka. Taawan man laagitad kanyak iti sabong. Apay? Asino tinagapuan day ta asabong? May isa nga agay ayat ken ka. Asino? Asino tinagtaudan ti sabong. Gagayam, di uliwayan adenggen ti paggibusan ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Natibker nga ayat. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.